kukhona memesayo, kukhona inkukhu emnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani. Sihlobo mna kunini uqalile ukupheka khona la lembhida uqale nini ukupheka uqhawupha ngo12 kathi isikhathi bani Ngisebenza wena ngiyabuza uqale isikhathi kathi singu2 lokuzama ukupheka ndoda xa kuthi makuthi umbhida uhlukumeza ukuthi uhlezi khona ngicela uthathe upheke la ulezana ungiyekele ungishiye phansi mndeni ungishiye phansi akunjele kodwa mna wami yazi kube nini umbuluzela kangaka yebombola ngiyabuza phela bona kathi sisele singuthula wona ungaba le problem ukhangelwa yimi lami ngibe le problem ngokhona awumelanga ukuthi ngabe siyambuluzela kunanzelela wona kodwa ukubona ngakhulumi la utshengisela ukuthi andilankinga so uzakhuluma lami ngaba lenkinga vele ngokuqala yebembuyelani ku ngapho hlezi phezulu kwesiko bazenza kwabami mndeni lo right ungifunani angifuni lutho sihlo kodwa wathi mina lawe vese umuntu munye vele lokhu ukuthi uthiwa kulo JB lapha ekhaya ukuthi uthiwa ubaba wathi uJB nguye ozalikhangela uJB yaswa la usaze ngavuke ehambile khathesi unga Cela ungiyekele mndeni please ngiyabuza usukile endlini ngale ngasuka engadini ngale angifuni la kubo ngabe azosihlala khona lambalekela wena awukho enough lokuthenza ukuthi vele angifuni ekuduzana kwami vele perfume bani ngaleyo ispray yazi inginukela kabi sule nkinga nana maphoqozo umntwana ngiyini sule nkinga wena ngoba iperfume engaqala ukuyispray kudala usuyizunuka kubi namuhla sihlobo awube serious lapha Cela ube serious amanzi amugeza lapha kanjani baray achisa uzaziphala sihlobo kodwa kunanzelela yini ukuthi ngimubhuti wakho hayi nginanzelela yakhanya uzakubona mhlawumbe usisule nkinga wazi Ndeni ngicela ungiyekele ngicela ungiyekele thatha amanzi akho uhambe uyanhlupha ngimi la yes sihlobo ubaba kakho umama kakho ungaba lenkinga uzatshela bani nafanele umama ukhathana le uza kutshela ukuthi tshela ubheka umdeni ubani umama wakho yafana Bane abantu engabatshela lapha esigabeni la ngize ngilande wena ngase ngichazwa phela yabuza unjani ngase ngichaza ngikomelele hayi siza kubona uyakwazi thi uthi ingunga izikhala kakhulu yabe sizadabuka angiyini mama uyayiwa ingungu phela sokuseduze mna wami bathathe gobela hayi qhubeka mna mana ngithatha ibhakethi lami mina ngigeza baza kubona balamehlo kukhona memesayo, kukhona inkukhu emnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami JP umhla futhi ukunatha futhi awunuphile utshwala wena hayi JP awutshela mina ngathi mdeni man ngicela uqalunge ngivuka ekuseni ntingi ijezi yami kanti ihambe lapha
Mvuke kuseni Mbulangu ngumkando wena uthethe ijesi amahamba la. Impilo bana leyo JP. Licala likabani le? Hayi kayisiwe kucala. Khayela sinzimpuwa dukwane into yazazi ukuthi ezigabani ezithinga lo phandle ngapha kula mazipha kuziphi. Mbulangu umkando. Nangikhangela yonke into lapha Ungakhangela impahla zami, khangela okhayela ikhona impahla zami. Ngapha utshe lo tshwala uhamba uthe amajesi ami ngotshwala. Ngithele wena yini? Ngithele wena uzobona ukuthi Asihloniphane JP. Asihloniphane. zwana mthele. Asihloniphane. Mina sonto ngantshela ukuthi mina nguhloniphe ngokuthatha isikorobo lesi ngihamba kahle wena ufuna ukuthi uboneni vele lapha ekhaya. Kanti khonapho wenzani Wena bona? ufuna ukubona? Ngingene ngawo wenzani? Ngiyavala ubone ukuthi ngenzani. So mina uthi ngingene ngaphi mawuvala wena? JP ngakutshela kujala indaba yakho le ngede unathi utshwala futhi la namhlanje futhi unathi utshwala ngikhona lapha esikhaleni zakho. Awuthi akudala isikhala lezi. Uthi isikhale esiva. Ngikho engena khona ngiyavala Ngapho ingene. busy ngikhangela busy ngikhangela umuzi kaDlolo khangela umuzi ukukhangele njani umuzi kaDlolo. Kuyini sokubona kuhlupha khonapho abantu nabami bonke kurayi yonke into right. Yini right osihlove ngiyala madoda kwapho ukhona ngapho uthi wena ngoba khangelele. Kathi ukhuluma ngani? Indoda lapha ekhaya yimi la. Usihlobo. Isicathulo sami iso nje ukusibona mphume khona ekuseni la. Isipho esinye isicathulo yakusibone lapha. Usihlobo ngambone ngiyalo mfana endlini lapho napho busy ukhangela abantu ukhangela ngena ngoba obakhangela kubuye la madoda la. Usihlobo lendoda lapha ekhaya. Hey wena. Abafunda bonke ngiyobona abangani bakhe abafunda bonke. Kathi bafunda bonke. Bafunda bonke laba So nxa befunda bonke ngoba nikeza izinto bebuye bonke emzini kababa bezongena emzini kababa usihlobo thatha ongabafana kwakhe le egangeni bela khona lapha emzini kababa la abafana ngoba wena ngoba omkhangelele akusamelanga exoxela abangani bakhe abafunda bonke usihlobo ngenxa ukuthi sokubuye wena lapha ekhaya uyakwazi ukuthi umbuzo enjalo usihlobo yikho vele uma sizibe ngafuna ukuxoxa wena amtshela ukuxoxa lapha ekhaya uyaphambanisa lapha kodwa ngingene lapha namhla vele ngingini lapha ngivalile la okuthiwa kokona ngofundisa usihlobo ukuthi ngenza abafana bakhe esikhaleni zwa isandvile wasithila ngisikhazi walezi mtheni ngithela utshwana uboni kahle uzaxoxa lapha ekhaya wena untshela ukuthi angeni lapha ekhaya ungathi undithole khona lapha ekhaya ubuso zakuthaya ngembodlela leyi bengizwa uthaya mina wena uma sizibuya ukuxoxa namuhla wena so uthi ngingene ngaphi lapha ngisemzini kababa ikhona kwamasiziba uyangizwa and akusikho muzi lapha kukodlodlo la ukuthi ngintandaba lapha namhla ngiyavala hamba uyongena le gate lapha siyangena khona le gate ngikuthole khonapho hamba uyongena uthi usihlobo lapha nama-boyfriend usihlobo wangena la abangani bakhe lapha ufunda lapho wangina usihlobo lapha lo mfana lapha ngambona mina ngamehlo ngapho busy ukhangela abantu ubakhangela nqa hayi abangani bakhe abangani ubanakethi bamithi hamba ingene egedini elikhulu lapha uphinde ungene la ngiyangena ngiyabuya ukhipha ijesi yami futhi ngiyakuthiba ulahla lo ngiyangena khonapho lapha usangeni la ngiyangena sengizovula indlela usuzokuvula ungene uyavula ungena nga sengena mina ngena vula ungene khona apha usihlobo mna wami uthi amadoda umntwana ongakanule ndoda uwafundiswa nguwe amadoda angikhona uthi indaba umvikela kangaka hayi sale sikhale sawo sesiyangena mina lapho yimi engikhayelayo la lalela masiziwa beluhlale phansi lalela masiziwa beluhlale ekhaya lalela masiziwa beluhlale phansi
Salama. Ugogo khona mkokolo la? Awungazi mina? Ngiyalazi. Mbani? Sisihlobo. Sangikhumbula sibili. Ngisithi ndahlekile. Kanje wena ubani? Umntwana. Alright, isicina sikamamdala mnti? Ngiyakubona sibili. Uziwavuya nkazana, hayi kade ngikubona yini? Amboni emehlweni. Yashu. Yaso kwisikhathi. Hayi kumedile ngamntama uthi kunokuyikhangisa kwazi. Hayi, nami ndoko ngiqhubeka mntana mntanami. Ngiyambona yena mama. Uyimbona. Hayi, uzomdlula. Lo umntaka sekhathele. Uvela khona kutholothi. Uzala ngokukhathele lo dlozi ngiyengapho. Kade ngiyena kubade wahamba ebuye sengithi ni awubantu siso. Hayi. Azohamba kudala wafunda waze waqeda ukuthi uthayela umthwalo nalo okazimbecembece. Wona ngobabani mama? Akuletha zendubo uphela lapha ekhaya. So ngakuphela ngasozubuye lapha. Hayi, ungasozubuye. Ubuza buya njani kathi nje lapho ungalahluphi. Manje abantu ungalahluphi wasuka lapho omncinyane. Ufunde waze waqeda sesikubona sithisha imithelo singawaziyo shu. Abantwana baya. Sona isikolo wasiqeda. Wasiqeda isikolo? Angicedanga. Awona sokungcono ungaqeda isikolo uzithwale. Hayi. Uyabona ke lokho manje. Hayi. Uyabona ke mntaka sikhatheni. Hayi. Kunzima lokho. Uyazi ngathi usufika khona ngakulanteza. Ugogo kuzayenza njalo kabona. Phela vona kambambi lokho yazihambile edorobheni ngamfuni. Uthi ngahlala lokho ngithatha abantwana abazi ukuthi bavelela ngapha. Ngikhathele. Sengikhathele bathi. Ngifithwe ngabambona abanobani labo kulabana ke bangcono bafunda baqeda. Bathe sebethe iqoqo sebekhulile belabo 22 years. Ngazuza abantwana kwaba nabo yise kwabuye kwabikwa kuhle. Oyise bakhona baphinda bacatsha ngisababonanga nabo yise labo. Ngakho kurikana khona bekungo grade 7 semphinda futhi ngiqala phansi. Uzazibonela umna wami. Ngikhathele mina. Ngixolise ke mntanami khona apho umlaye sibili umntwana la mayesizezwe. Hayi. Angitsho Uzakumela wena mama. Angeke ngumele ngivuma ukuthi umxolele kodwa umkhuze akufuthi ukuthi ngikhuze. Hayi. Akuyenzi. Hayi. Ngisakumele lokho sokukwanisa. Hayi. Asakukwanisa lokho. Kambe ngizaze ngigeze mina kade ngabhabhula abantwana awozibani bani. Ngabozibani bani. Ngempela sebuya lo dubo lolu wona mama ungaboni sizoletha kimi. Ngikwanisa mama lokho mina. Hayi. Hayi ngikhathele so ngadubeka nje ngisibongo sambani. Hayi. Njengesibongo sabanye abantu. Hayi.
Hayi. Mina sengizihambele nokushela umzimba lapho. Uzabuya mntanami kathi. Ela ngaselishonile shwa sengizihambele. Akubuyiwa. Salani likhuluma. Sizakhuluma kodwa la uzakhuluma. Salani likhuluma. Salani likhuluma lo mzukulu lakho mina. Hayi Mntanami. Ungalahli izandla. Ngakutshela ukuthi uzahlala ethulela khona. Mina njengoba ningigciniwe nje ezitshwala nje sokwenzeni. Pero umtshela umama unjalo ukuthi libona nginzima. Ngoba kobana abantu bangibona. So kuzwela ekhulile empilweni. Siyakhuluma kodwa ayikathiza. Ungathathi isikhathi phela. Lapha liyakhalala. Mama, umntwana sefikile khaya lapha nawo. Siyambona ukuthi iziqhele. Kumele uyeke kwasebhuka. Sebhuka bayakwazi into umntwana sefikile. Sebhuka kade singakamtshengisi. Sizahamba senkela. Umuntu engamtshela mbijana ngivule kwathi mama uyakwazi ukuthi ukubelekisa umntwana ekhaya esibhedlela engafikanga. Kuyingozi. Wasesitshela ukuthi ebhalisa umntwana. Ngcono ebhalisa umntwana ebelethele esibhedlela ekhona ekhaya. Ngoba kwesinye isikhathi senzeka ingozi enganakukhulumeka. Nanko malume. Hayi, kuyiqiniso impela lokho kumele ayobikwa. Kumele ayobikwa umshana wami ukuthi naye akwazi ukuthi aziwe esigabeni nathi singazitholi sesinecala ngempela masekwenza kalokunye okungahambi ngendlela. Ngoba sebhuku uzosigweba nomthetho uyasigweba. Ukanti vele umthetho uthi wonke umuntu ofika esigabeni kumele simbike ukuthi kwaziwe ukuthi sekunomuntu endaweni. Kodwa hayi sizokwenza lokho. Kumele sikwenze. Yabona kumele kusheshe siyobona ubone ngabanye abantu bakhona phela abantu abalamanga bona uyakwazi ukuthi sokulo mntwana ngoba lofikile ozitholele thina singakwazi yakho sizoze sibize enkundleni kase. Ngiyabongela umbono omuhle lo impela kumele kwenziwe. Hayi siyabonga. Isibulu umntanami usuzahamba nomntwana kubatshela umntwana sizobika umntwana lapho uthwele anti kulungile mama ngihamba layo nginokule inhlungu ngibona ukuthi sengihamba layo ngoba ngathatha isikhathi eside kwindawo lokuhlupha njalo uyambona umthwala kusonganayo sengabe lethini ntambama lapho kusasa lokho sihlezi khona. Mina bengicela-ke dadewethu ukuthi njengoba uhamba naye ningahambise ngixabana phela endleleni kwazise wena nolanga. Hayi wehlisa umoya dadewethu uhambe kahle nomntwana nifike kahle ubeke kahle udaba luzwakale nibuye kahle. Hayi indlela enhle nomshana wathi ngizamgamulela usana ngihamba ngikhundle ku. Yes.